Башҡортостандың партия һәм дәүләт эшмәкәре, журналист һәм яҙыусы, Беренсе донъя һәм граждандар һуғыштарында ҡатнашыусы, Ҡыҙыл байраҡ ордены кавалеры, республиканың үҙаллығы өсөн күп көс һалған шәхестәрҙең береһе шәһит Әхмәт улы Хоҙайбирҙин тыуыуына ошо көндәрҙә 125 йыл тула. Шәһит Хоҙайбирҙин Бесәнсе ауылында, хәҙерге Күгәрсен районының Хоҙайбирҙин ауылы ярлы крәҫтиән ғаиләһендә тыуған. Ауылдарындағы рус-башҡорт мәктәбендә белем ала. 11 йәшендә етем ҡалып, уҡыуын ҡалдырырға һәм ауыл байҙарына ялланып көн күрергә тура килә уға. 1909 йылда Шәһит Хоҙайбирҙин Ырымбур ҡалаһының Хөсәйниә мәҙрәсәһенә уҡырға инә. Ул башҡа һабаҡташтарынан белем алыуға тырышлығы һәм зирәклеге менән айырылып тора. Әммә мәҙрәсә тәртибенә ҡаршы забастовкаларҙа һәм гәзиттәр яҙыуҙа ҡатнашҡаны өсөн уны уҡыуынан ҡыуалар. Ярлы крәҫтиән ғаиләһендә тыуып, бала сағынан етемлек һурпаһы эскән Шәһит Хоҙайбирҙин алдынғы ҡарашлы, ҡыйыу егет булып үҫеп китә. Беренсе донъя һуғышы башланғас, Шәһит Хоҙайбирҙин фельдшерҙәр курсын тамамлап, рота фельдшеры булып һуғышҡа китә. Австрия фронтында яраланғас, 1916 йылда Өфөгә ҡайта. Февраль революцияһын 144-нсе уҡсы полкы һалдаты булып ҡаршылай. Өфө мосолман хәрби советы эшендә «Һалдат теләге» гәзитен сығарыуҙа ҡатнаша. 1921 йылдың июль айында Советтарҙың икенсе бөтөн башҡорт съезы үтә. Ул башҡорт теленең республика территорияһында тулы хоҡуҡлы дәүләт иле булыуы тураһында иғлан итә. Башҡортостан Үҙәк башҡарма комитеты ҡарарына ярашлы, бөтә хөкүмәт декреттары һәм бойороҡтары ике дәүләт башҡорт һәм урыҫ телендә сығарылырға тейеш була. Шәһит Хоҙайбирҙин юғары вазифалар биләүенә ҡарамаҫтан, һәр ваҡыт халыҡ араһында йөрөй. Халыҡтың ауыр тормошон яҡшыртыу өсөн ҡулынан килгәндең барыһын да эшләй. Башҡорт теленең артамағы яҙмышы өсөн борсола, әҙәби тел нормаларында яҡшылап өйрәнә. Ошо һәм тағы күп ваҡиғалар тураһында ентекләп Шәһит Әхмәт улы мәҡәләләр яҙа. Нисек яҙырға, әсә телен ғәмәлгә ҡуйыу эшенең барышы, тау башҡорттарын ойошторорға кәрәк, ауыл ярлыларына яҡын торорға кәрәк, бөтһөн ине. Һәм башҡа мәҡәләләре менән ул Башҡортостан гәзитендә һәм башҡа ваҡытлы матбуғат биттәрендә сығыш яһай. 1922 йылда Бөтә Рәсәй Үҙәк башҡарма комитеты ҡарары менән элекке бәләкәй Башҡортостанға Өфө губернаһын ҡушып, Ҙур Башҡортостан төҙөлә. Шәһит Хоҙайбирҙин баш СИК рәйесенең урынбаҫары булараҡ, Башҡортостан Үҙәк башҡарма комитеты тарафынан административ комиссия башына ҡуйыла. Ул бында Башҡортостанды административ райондарға бүлеү эшен алып бара. Был оло эште лә халыҡ мәнфәғәтен ҡайғыртып, уңайлы итеп башҡарырға тырыша. Шулай уҡ тел яғынан административ райондарға дөрөҫ бүленеүҙе булдыра. Ҙур Башҡортостан һәм уны кантондарға бүлеү, Башҡортостан һыҙыҡтары тураһында мәҡәләләрендә был мәсьәләләрҙе асыҡ яҡтырта. Шәһит Хоҙайбирҙин ғүмеренең һәр мәлендә булып үткән ваҡиғаларҙы яҙып бара. Уларҙы йә мәҡәлә, йә әҙәби әҫәр итеп баҫтыра. Үҙ көсөнә ышана һәм шуға ла башҡорт теленең мөмкинлектәрен файҙаланып, ҡыйыу сығыштар яһай. Башҡорттың батыр улы, революционер, дәүләт эшмәкәре, журналист Шәһит Хоҙайбирҙин 28 йыл ғына йәшәүенә ҡарамаҫтан, тыуған халҡы, тыуған теле өсөн бик күп изге эштәр башҡарып, үҙ исемен мәңгеләштерә. Арҙаҡлы ир уҙаманы 1924 йылдың 21 декабрендә ҡаты ауырыуҙан Мәскәүҙә вафат була. Уның хөрмәтенә Шәһит Хоҙайбирҙин исеме менән китапхана, тыуған ауылы, Өфө, Стәрлетамаҡ һәм башҡа ҡалаларҙа урамдар атала. Өфөлә һәйкәл ҡуйылған. Шулай уҡ матбуғат хеҙмәткәрҙәре көнө уңайынан Шәһит Хоҙайбирҙинға иҫтәлекле таҡтаташ ҡуйылған.
киң мәгълүмат саралары хеҙмәткәрҙәренең ижади эшмәкәрлеген дәртләндереү маҡсатында Башҡорт АСР-ның Журналистар союзы тарафынан 1989 йылдың 8 апрелендә Башҡортостан Республикаһының журналистика өлкәһендәге иң яҡшы ижади эштәргә йыл һайын бирелә торған Шәһит Хоҙайбирҙин исемендәге премия булдырылған. Быйыл башҡорт халҡының данлы улы, күренекле дәүләт һәм йәмәғәт эшмәкәре Шәһит Хоҙайбирҙиндең тыуыуына 125 йыл тулуға ҡарата «Шәһиттең йәшлеге» документаль повесы буйынса фильм төшөрөлгән. Фильмда Шәһит Хоҙайбирҙинды яҡындан белгән яҡташтарының да хәтирәләре файҙаланыла. Фильмда үҙешмәкәр актерлар, Хоҙайбирҙин ауылы халҡы, Шәһит Хоҙайбирҙиндың яҡташтары, 100-дән ашыу кеше ҡатнаша. Ауыр заманда халыҡ тип янған оло шәхесебеҙ үҙ исемен тарих биттәренә алтын хәрефтәр менән яҙҙы. Халыҡтың үткәненә күҙ һалғанда, Шәһит Хоҙайбирҙин исемен мотлаҡ иҫкә алырға, уны киләсәк быуынға еткерергә бурыслыбыҙ. Сөнки халыҡ тарихы мәңгелек. Шәһит Хоҙайбирҙиндың берҙән-бер ҡыҙы сәнғәтебеҙ тарихына милли балетыбыҙҙы күтәргән быуындың иң сағыу йондоҙҙарының береһе. Тамара Хоҙайбирҙина балет артисы, профессор, РСФСР-ҙың һәм БАССР-ҙың атҡаҙанған артисы.